1 hi Tuidong a pen ahin, 2 hi chulai a hospital, Samaritan Hospital building hi ahin, 3 hi langa kilu nailou pen hi ahi. Hia chu 2 hi, Limnei In number 2 hi Pu Doctor T. Lunkim in hondohna ahin nei ding ahin, ama kichai teng le Pu Khaimang Chongloi Kim President in number 3 pen hi honna ahin nei kit ding ahi. Tuin Pu Pau Doctor T. Lunkim langa hung dingdoh pi tau le kipa um inte. Limnei In na. Limnei In, Tuinong, number 2 na, sa he, Bijang. Number 2 na, sa Limnei In number 2. Thangjang le Limnei In. Hiche koma tahsa um talou, inu ipa u, ipi ipu, amani Pu Limson, chule Pi Neikhoning, mina lagom uva, Limnei tia asei u, Chungyang in asa hi. Tuni, hiti nikho hi, ken, atute achate hon ahin man a, phattheina nei uva, Pathen mangpuna don theina ding, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina ahon doh ahi. Keiman sim jeng kate o. Isim doh phat ding ham pa, athu hi. Hitin lamtin sema Pau Pathen, nangman nasemsa miho hi, nang bang banga uma, keiho a kona hi min a mu thei u. Lhagao vantil hon jong kipapi diuva nakoi bangin, nachon lou kahi jongle, keiho jeh a kasetnau jouse aman pe dinga Pakai Jesu kalung atu hi, amavang chun ol ol in kahung kichom in, namin naban ban in kahin hel. Hijong hi Pathen nangma bol ahi ti kahe uvin, kakipah u, namin kathangvah u ahi. Namin in thil tampi kabol uvin, ahin hiche in ho hi tuna Thangyang in anei kham kham a ahin sah a, anu apa melchihna ding jong, chule aman jong achaten jong tuson in jong ahin manpeh theina dinga, vang naboh a, agel sanga pajol hoi uva, nangma min kihet ding in ahung hi a, navangbohna phondohna jong ahi theina dingin, hiche in ho hi nangman nasutheng a, keihon kakam in atheng kadei vang uvin, kalungthim uvin atheng lou pon, chonse kahi. Hijongle chonse ho taona ngai jeng Pakai nangman. Tuna kataonau khohpen chu hiche in ho hi neiman ngaman, hauman a kibol ahipoi. Nangma min patna ding le naphatona dinga kibol ahi ti amang ni ho jouse jong nangman phattheina nahin boh a, a in jong vang boh ding tia hiche kahondoh ho hi, nangma hung lut in nang a in neipa in kahin ta, hiche jouse chu Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Limson min le Pi Dingin, Neikhoning min a bol uva, hiche achate atuten ahin sahdoh in hi, Limnei In ati hi, apiu le apu pen la khom uva asei u ahi. Pathen lungset vanga kisadoh. Aumtalou, kanu le kapa, Limson Haokip le Pi Neikhoning Haokip geldohna le hetjingna in athenso. Tia gel sopi, sankai hung thei tahi. Ama min in jong ti hi, jong doh uvin, Pathen loupina le asunga hung cheng ding, atu achate ho jouse, atahsan jouse vang bohna dinga, Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen mina hung doh tai. Amen. Pa, Pathen mina. Limnei in number 3 hi hondohna nei ngal ding hin tin, ama phatna pe ngal leu hen phante. Pu Thangjang Haokip, Tuinom Haosapu, teng le tu le tu a Kuki nam mite dinga kivaihomna, Kuki Inpi Pachong, Pathen in phatthei aboh jal a, nei le gou a dinga alangdoh hiche in hi, anu apa, melhetjingna a Limnei in tia, hiche Ijang khomuna alangdoh ahi. Tuni nisim 28 Olha, Pakai kum 2019 ni hin keima Khaimang Chongloi, President Kuki Inpi Manipur in hondohna kanei tai. Limnei in Pathen lungset vanga kisadoh aum talou, kanu le kapa, Pu Lhingtuson Haokip le Pi Neikhoneng Haokip geldohna le hetjingna in, athenso Pu Khaimang Chongloi, President Kuki Inpi Manipur, dated Ijang Khopi, the 20th December 2019. Thangjang Haokip and family, Chief of Tuinom Khopi. Kipa ume, thil khat, Pu Khaipao in phat chomcha MDC, chule President BJP Churachandpur, ama in chomcha khat seinom kanei ati jeh in ama phat chomcha kapeu te. Kapu le kapi in Pathen phattheiboh achan lhon a, vannoi kitetna hi tirim doh, alou le men doh ahi. Hilai a hibang building mi abol hi, Tuinom langa chu la sei thei thei sei taute. Kei vang chu kaneo a patna kana tup. Lamlin pam a in nei ding, in sah ding ti lah ahi. Kave in, kapu le kapi in jong khat mei mei hin mi tah eibolpeh diu ahi. Tuni hin amun lai mong mong ahin, bol ding atai hung kigong kahin. Hichun kapu le kapi damsot hen lang. Tuni loupi kasah chu, in hi khat khu ama, kapi le kapu hen lang khat in ama nan kilom tah, ani tah tah bol jong hi. Chunga Pathen, kapi le kapu, ana chi thon ma kapu hi katahsan e. Kihinna lentah le, tilkhouna lentah hi kapi lhon in, tuni hin Tuinom Tuisen nau hi, hiche hi vannoi mu thei hi nasah hon kakipah behseh jeh a, kapi le kapu in bol khat kahin seipeh got ahi. Khonung le mi tamtah hilna jong pang hen lang, igam a hitobang in sah jong hi kapun itildoh nau hihen. Kuki society a leader phasot tah tah tu in, khatvei jong MDC la kai in, hijongle politician ho, social a kimang hon, Pathen phattheibohna hibang building asah hi kagel a le, chunga thilpeh mong mong chang lhon nai ti photchet nen, kipa thilpeh pon hin silpeh inge. Pon hin silpeh inge le, mipi bonchan nei kipapi le man phante. Sol hon in lang, mi jouse, oja in pang lhon nang, khunom tah, thangsu nom tah, pudem pang tah. Amen, amen. Tuin, lai mun a hi, phat chai hi jing diu, khulanga whole program a ko sei diu, sei diu ahi jin, kipa ume, ibonchauvin. Haosapun chomcha mang in tin chiu ting le. Apha jing e, bon in gari mun jon u tin, kitol to u tin, khosunga whole program kitup ta mang ding in, ana chi ta lawan phante. Bonchauvin gari mun ana jon chi ta. One, two, three. Penna bulpi tamtah nunga, Pu Lingkhoson le Pi Neikhoning, amani a kona mun kidalha hon. Chuteng hin, chate tute, tintin, loinu, amahon, sumil theilou, pi le pu, hetding na dinga chi nabol u hi. Koma sutnauva hi Pu Hemthang Haokip chapa, Pu Lingkhoson le Pi Neikhoning hetding na in, achapa Thangyang Haokip le insung mite Pathen thangvahna a, hiche in asao chenna nei hi Pathen vangbohna chan theina ding, apiu apu mina hetding na dinga abol u hi. Tunin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in apin kahung doh tan ahi. Tia asei u hi, in nei in tia koi u hi. Pathen lungset vanga kisadoh hung talou, kanu le kapa, Pu Lingkhoson le Pi Neikhoning geldohna le hetdingna in, in thempu, kei hi kapang in chule, api unau kikhom, unau, in le khom, lopi unau, bom tauva kikhom, hiche, so, mama kile hi, jong jong tai ti chu, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina kaphondoh ahi. Amen. Achaina dingin, taona la hung hoi, koma, hung kikhom unau, Pathen tao hi. Pakai Pathen, nangman nathilsem jouse hi nang koi nahi, kiphondohna dinga mitmu theilou Pathen chun, keiho chunga kona hi Pathen hitobang ahi ti min namuna dinga neisem u ahi bangin, nachoi-at diu tahijongle, tu khanga mihon ana chesa kapi kapu teho geldohna ding, hiche Thangyang in nu pa mina asah in, avei jouse, atu achate, atuson ho hi, an melchih a, Pathen a apetnau, api apu, vui tan louva ache ding thei a, hiche chunga hi, aneipa Pathen nangman nahung a, ache ho hi, vang naboh a, keihon kathum theilou, angaichat ho jouse, Solomon in athum lou ho jong napeh bangin, hin pen lang, aphalou, thilse, thilphalou daldoh in lang lungset tah in, hiche insunga chenna hi, achaina hilou, kipatna hi a, aban aban a, vui chepi a, vannoi leiset a mi het le, amaho dinga kipana hi ding thei ding, phung le chang sunga jong man thei, nam lah a jong man thei, hiche chunga hi hung pengdoh ding jong nalung a katao ahi. Hichun tuna hung kikhom ho jouse hi, kachangcha kabol vangin, aneipan, achapa nadei banga chu, nam pumpi kikhom a, nam thalheng a kabol uva kalah u ahi. Hichun hi kahondoh u hi, asunga chen, amasapen nangma hung in lang, achule, nachate, nacha hung seilei ho, ahinsa le ho, hon chan, keihon kathum theilou, lungset tah in, Adih a ka hoi jong ken dih ven lang. Chule adang dang nangma ti na in chensah ma hi. Nei langa kikhe lou a nangma anei pa, na hin lou a chate hi asuh lou na ding. Atamsa che ngaito vannoi leiset lam tahsan jouse, pum khat a, ti khat a, ka hin khom uva chule nangma kicham na hin, na hin thei na ding. Ka in nei pa nangma hung pang in nangma cheng ho jouse, ka hin ho ta Pakai Jesu Christa mina ka tao u ahi. Amen. Nu Boikim, Pathen pahchaina sa dinga na kigong, Nu Boikim chu na auto su na chun phan ta. Masa khosanga loi le gol ngai ho hen lang, ahilou le haosa upa ho hen lang, houbung lamkai ho hijongle, tuni kin subulhit dinga nahung kalson uva, hiche limson noiya hi kinte ho panthei a in tah le Pa Pathen thangvah in um hen lang. Achaina khosung mi nu le pa nungah gollhang ibonchakei uva, hiche lai kin up dinga ihung thei jal uvin, conductor hina naboncha chung uva Pakai minin kipa thu kaga phong in ahi. Ikimanchahna ding u kin gon program chu atamjon nachoi te jongle khatvei hung sim mong mong kate. Aum talou, kanu le kapa, Pu Limkhoson Haokip le Pi Neikhoneng Haokip min lahkhom hetjingna a kibol, Limnei in thensona le hondohna kin gon. Amun, Limnei in Tuinom khopi, anikho 28 December, kum 2019, Saturday. Aphat hi pung 11 na kiti hi, ana vaigei jep hiu tai, chu kihethem tive. Ahongdoh ding ho, Limnei in khatna Doctor T Lunkim, Administrative Secretary KCC. Abana hi, Bijang a Limnei in nina hi, Doctor Satkai hi ding ahin, ama hi tahsa damlouna jeh in ahung thei tapon. Ahinla hiche lai mun jong chu Doctor T Lunkim mama in ahung hondohpi uvin ahi. Limnei in thumna Bijang khoto a Pu Khaimang Chongloi, President Kuki Inpi Manipur. Amaho chunga chun akin ahung banchai tauvin, tua hi hall kin patna inei ding ahitai. Kin gon Recording Secretary Doctor Lucy Haokip ahin, ama jong asin ato tan, phat homto ding ahile, Pa Letlun Singsit, Houbung Secretary, Tuinom Christian Church, keima kahitai. Abana mipi la sahkhomna hi la lamkai hon nahol uvin lang, O Loupi Pe, O Pakai, number 16, la thah number 162 hung hi ding ahi. Phat patna tao hi Pu Onkholun Haokip, Head Deacon KBC. Limna thusei hi Pu Jangkhopao Haokip, mi upa hung hintin, abana Vahchoi la Church Square, KCK Tuinom hung hintin, houlimna hi Pu Khaimang Chongloi, President Kuki Inpi Manipur. Abana Vahchoi la sahna hi nungah Hoineilam ahin, tuchan hin ama hi melmu in aumpon, kin gon khatna ama jong hi program a gapang ahin, aphat hi ahung lam ahile hung sah thotho ding ahi. Abana hin, Doctor T Lunkim houlimna hung um intin, ama joh joh le Namlam, Tuinom khopi Youth Club hoa kona hung um ding ahi. Achaina lama pute phatna Pu Hemkholun Haokip, Chief of Matijang, hung intin, ama bana Vahchoi la hi Nu Boikim Khongsai Tuinom. Inneite phatna Pu Thangjang Haokip, Haosaphu hung intin, kin gon khumkhana le ankong taona hi Upa Lindal, Houbung Chairman, Tuinom Christian Church. Hia chu item 14 tobang a hin kimanchah ding ahin. Hichea chungchon a hin phat hung thum aumin, hichea phat dungjuia hin kou ding ahin tin, khatna Pu Paokhai Tuinom hintin, nina Khaijang hintin, abana Goujalal Tuibong hintin, abana Kholhing, Nu Kholhing, B I Jalon. Hijeh chun phat hung thum ahin, phat mang ho hi thipten hung ngai ding ahi. Van le leiset a sunga thil ho jouse neipa, ka pului u Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen. Tuni chan geiya kikhel ti hin neilouva, tua chate a dinga ka hou lai u, ka pau hin jing Pathen. Na lungsetna nei chan uvin. Janin ka gamsunga u rupi aumin, na ang sunga kana thum uvin. Tuna nisa pha hoitah neipeh uva. Chulai nangman phattheina boh, Tuinom khopia Haosaphu insung mite program ho nasemsa, Nisa noi loupi tah a nangma choiya namna dinga, na program suhbulhit na me ka taona ho na suhbulhit pi uva. Boina asinai a chom chom gamsung le khosung le khopi sunga nangin mi chom khandoh uva. Jingkah a kipat a kimanchah nauva ka taonau banga Lhagao Theng a nangin kiloikhompi uva. Na thempu ho na manchah a, na chate ho Lhagao a nangman in kiloikhompi uva. Tua hi nangma mina kikhopnau kin loupi a ka lut thei ding tah jeh uvin. Hiche jouse hung konna Pathen hing jeng nangma tah nahi jeh in, amasapen in na koma kipa thu seina min ka thangvah uvin ahi. Ka Pau Theng Pathen, tua jong hi mihem in program ka sem a, mihem hung kimangcha ding kahi jeh uvin. Ka program u suhbulhit na mina le lolhinna dingin, keiho chang ding ahin sei louvin Lhagao Theng in eikiloikhompi uvin tin na koma ka taovin ahi. Ka Pa, nave ka pan uva pat a ka chechan gei uva. Boina hahsatna sung lam polam a imacha louvin lang, ka kingaito sang uva loupi jo le nangma thangvahna lhingset ka nei theina diuva, nangin nei vop jo ding uvin. Keiho jouse na kon ka phalou na khut a lanin, ka kikhopnau hiche holpi jong Pakai Pathen na thensoh sa jongle, nangin nei kikhop khompi uvin tin, na panpina ka ngaichatna, ka Pakai Jesu mina in ka tao ahi. Pu Jangkhopao Haokip mi upa konin lemna thuseina, amang ka ngai lhai ngal hite ve. Abana dingin hu pepen, hu pepen. Abana dingin, phat nonga hung thum ho, abana khat ga tol ha pai ding uvin, Pu Paokhai Kipgen Tuinom, ama hin mi upa kahi na jeh a, phat bula ka pan ding ti jeh a chu, phat bula i ga pi uvin te. Pathen in, nisa hoitah eipeh jal a masapen tah in, chungnung Pathen, janam, bonchauvin Pathen thangvahna pe uvin. Ka kipah e, tuni nikho hi, vannoi leiset, ka pen a kipat a, ka mu kha lou, ka chei kha lou nikho, itobang pha hi ka chan kha lou ahi. Hijongle, tuni hin, hipa hin, insunga, hilai insung kona hin, ami mo pen hijongle, Pathen thilbol in mi upa ka chang in, hichu hitobang pha hi ka dinmun ka chan kha jeh, hiche jong chun amasapen tah in Pathen thangvahna ka pe kit e. Kipa ume, tuni nikho a hiche lai muna, sopi u le nao, hitobang in loupi Pathen in eipeh nau, insunga, Tolphei insung pum sunga, hitobang chanpha eichan uva, hiche jal a tahsan langa, ivaipohna lamkai ho hin, chule sakho langa lamkai ho hin, ja um tahtah, kei a dinga ka pute, ka pate ngen chang ahi. Hiche ho jousen tuni nikho a, hiche lai muna, hiche kin a na hung lhah uva, hitobang program ho a, mihem in pen tui le lekha ana suh, ana suh, ana sei jongle, nangho na hung suhbulhit jal uvin, amasapen tah in, nachunga kipa thu kahin sei e. Nangho umlou, hihen ahile, tuni nikho a hiche program che talou ding ahi. Hia chu, nangho hung pan thei jal nangho, Pathen in damna napeh uva, mi jousen hung soh jal uva, apen a nangho chunga kipa thu kasei ahi. Chule, mipi ho ahin, chule khosung mi ho ahin, chule chulai mun a hung kalsong ho jouse, sopi u le nao ho jouse, nabonchauvin, hitobang phat pha, phat loupi tah, lolhin theina ihung chan uva, nangho jal a hitobang program hi lolhing ahi ti kamu jeh in, amasan kipa thu nangho chunga avel in kahin sei kit e. Khosunga hin, hiche Tuinom khopi sunga, sakho langa le tahsan hijongle, nabonchauva lamkai ho le mipi ho le hi, hitobang ngailutna, nikho loupi tah nahin bol doh ho, hiche kapa insunga, hitobang kin loupi tah kibolna dinga, pan nalahna ho, nalungthim, natha, najung, nasen nau, ahilouleh ijakai jouse pan nalahna ho hi kavet a ahile, hiche hi insung mite nangho chunga hin, phuba ahilouleh tohphat man kapeh jou lou ding ahi jeh chun, Pathen in nangho chunga hin, Tuinom khopi sunga hin, hitobang in loupi hi, tuni nikho in nangho ding apatna nasempeh hen lang, abante jongle hiche sanga hoi jo pa jo in Pathen in phatthei naboh hen lang, hiche sanga loupi jo hi khopi sunga ana mu ding tin, Pathen min in kipa thu kahin sei ahi. Athum channa hin, tuchung hilai kin neipa hi. Ama hi, ka insung ahin, keiho hi, Tolphei insung kon kahi. Tolphei insung kon kahi nauva hin, ka pu hin, ka pu Hemthang hi, Hemthang ahi. Ka pa te ho jouse hin ka pu min a pu min, abonchakei in, Hem in kipan suh kei. Hitabang chun, tuni nikho hin, ka pa hi, Tuinong Hausapu ama hung kon lhona pa hi, ka pute hi pasal nga hin, pasal nga lah hin, akhat channa chun, kei pu ahin, Sungkhoyang ahi, abana, Sungkhothang ahi, abana, Limkhoson ahi, abana, Dangkholun ahi, abana, Dangkhohen ahi. Ka pute hi pasal nga ahi. Pasal nga lah a chun, kei pa penna khu atahpen pa, ahin, athum channa pa cha ahi. Tuni nikho hi pasal nga lah a, athum channa pa chapa ahi. Hichun ama hin, ka insung a hin ka vet a ahile, ka pate dang jouse khun abonchan government service abol soh kei ahi. Ka pa hi Tuinong Hausapu tunia, in loupi tah eibolpi pau hi ka vet a ahile, ama hin, government langa jong imacha panmun jong anei chapoi. Ahivangin insung a hin ama hi lekha them masapen kana nei u. Kisonpi pen tah in kana nei uvin. Ka neo lai chun ka pa jang hi iti khat le, sao hung kai in, hung hi dem ti hi kana vet vet jing in. Ama hin government service kiti lam mong hi ana sei hi pen. Kei jong ka lung alhom tho. Ahile ka lungdon na chu tuni nikho hi abonchaken ka mu lou kei. Hiti chun ama chunga hin, kipana sangtah ka nei in ahi. Hia hin, tuni hin, ka vet a ahile, bonchauva hin, i kipa soh kei diu ka tahsan in, ahing nalai chan bon hichan a i kipa jou uva ahile, tuni nikho a ka pa in, in thum ahon dohna chunga, anu le apa min, ka pu le ka pi min, atah hi ka ngaito ahile, kidang ka sa e. Kei hing lang hi leng, khat hi ka nu le ka pa pe ing ka tin, khat hi ka chapa pe ing ka tin, khat hi ka tupa ka pe ding ahi. Ahivangin ama hin ka vet a ahile, abonchan nu le pa pe na hile. Hiche jal in jong hin, Pathen loupina ka mudoh in, ka pa in anu le apa lungsetna le, anu le apa khutoh ho hi, avel in kichen tah in sangtah in ka mudoh in. Hichun tunin jong mi tamtah in kei keu kahi pon. Hitabanga hi, mihem khat in, leiset chunga hin nu le pa jabolna kiti hi, anei ahile, leiset chunga jong hin, adam lai nikho hin phatthei achang e ti hi, tunin kichen tah in ama chunga ka mudoh in. Hichun eihon jong i bonchakei uva, i mudoh soh kei diu ka tahsan in, khonung teng le, tua hung thang le, nungah gollhang chate ho, tute ho hi, hitabanga hi nu le pa jabolna nei mi kiti hi, hitabang in phattheina achang e, phattheina adon e ti hi, mabana tute chate ho, ahung khangthah ho, jinei nailou ho, tin kati, jinei nailou ho, het soh kei diuvin, Pakai min in temna sangtah kahin nei e. Hitabang hin tuni hin, adam chang keima jeng bon, hichan a ka kipa ahile, ka pa in anu le apa achoisang na hi ka vet ahile, tuni hin ka pi le ka pu hi, hichan a imun hung hen lang hile, i kipa tadem ti hi ka ngaito ahile, nilhum kei in hiche va hin, jangtol a hin, masang va hin, lam nilhum kei in ti hi ka lungin ka mu hi. Hichun hitabang lungin a mu theina thil khat ka nei hi chu ka pa chunga hin, kipana sangtah ka nei in, hichun ka nu le ka pa hin tuni in achunga hin imacha thilpha ka bolpeh thei pon, pi thei ka nei pon hijongle, mi upa hin dol in, ka nu na vetsah nei in, kolhang neo chu ka silpi nom in, hiche chu, ka pi le ka pu lah a um ka pu in ka silpi thei pon, ka nu le ka pa hin silpi in ka tin chu, keima ka nu ding lou in tin, hiche pon chu hung silpi in tin, hiche chu tin chule, kei a dingin ka phat kichaina, nang hi tate, ka nu hung in tin, ngailut tan, ka nu le ka pa jong ka pa jang le, ka nu neo na hung ding lou hon in lang, ka nu in pon ka na silpi hon e o. Hepa vetsahna in tuni nikho hi kapi le kapu lah a um tapoi. Kapi le kapu in vana kipat a bang khat khat uva ahin vet thei dingin, leiset tahsan mihing hina kipana vetsahna in, keima in tuni nikho hi loupi tah in iman diu chun, Hallelujah hin sam in katin, nangman Amen hin tiuvin lang. Keiman Amen kati phat nangman Hallelujah hin tiuvin lang. Hiti chu keima kaphat jouse kichai le tante. Hallelujah! Amen! Amen! Hallelujah! Kati phat e, Pathen loupina chang. Tua ka masanga hung ding pa chu insung upa ahi. Tua kei in sei ding hi, kei hi Khankho a jet le bei upa kahi. Hia chu kiphalam ding hi la kan sei ahi. Ka kipah in, tuni hin, haosapu'n phattheina achanna ho, tuna thil loupi tah ibol ho hi imu soh kei tauvin. Hiche hi chon ahi. Tulai khang a dinga. Tila chun, mihon, minu mipan chang ana aiyin, sa ana aiyin, nasatah in ana chong ni ahi. Chujong chu chon kiti ahi. Tulai a eiho khang a dinga, themna, chihna themna, degree sang tahtah le, nei le gou, loupi tahtah inei uva, tobang a ibol ho hi, ichonnau hi, tuni hin, ichennau haosapu chon ni ahi, kakipah in, Pathen kathangvah in ahi. Hiche chun kipana themkhat beh seilou ding kanom pon, phat kahin thum e. Nidang a chun aman jong phat khat penge ati, kana kisong lel le han khai, khai, khai kati le han. Ahivang chu kagel, kagel le adih thou in. Hia chu phat keiman kahin kithum. Kaphat in nang neipeh lou chu kahin kithum ange kana ti e. Hia chun, Pathen in phatthei aboh in, gamsunga jong, ama hi Manipur, ama figure hi Manipur figure jong hilou in, kei gel dan central figure in kamu. Chule, ima jouse a, aphatthei in achangkim in, chule, pen doh le chun upa jong leng, inchen khosa le, leiset kimanchahna chun, ama hi nu le pa ana kinei tan. Hijong chun kakipah in ahi. Hichun, tunu jong le Pathen in vangboh pe henlang, khosung jong vangboh henlang, ama jong Pathen vangboh henlang, hi ahi tia. Ken cha kan sei hin, kitam sei le ani, ani le kisei thei ding hi kon dang pon, themcha, themcha ti ja chu, themcha khat mo kan sei ta. Tun, kakipapi nau vetsahna in, kaloinun, pon khat in choi henlang, langa, silpi henlang, ti chu keiho kin chaina tan ti. Amasa ho bol bang bang kakicopy u ahipon. Kabol bol mong mong hon ahi. Langa hon hon henlang. Ni silpi ti kati u le, nupa hi ti le pum khat nei tai nati jeh uva chakhat bou kasilpi. Abana dingin church choir ho, vetsah nom le jing phante. Choi program sung, choi hi. Church choir ho hung kipat leu chun phante. Church choir ho jo jo a dingin houlim hi, Pu Khaimang Chongloi, President Kuki Inpi Manipur, ama phat pe ngal ding ahi. kache tiuvin, jaumtah Pu Khaimang Chongloi, President Kuki Inpi Manipur, aman phat hung kilo ta phante. Masapen in, nikho pha le phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah e. Jan dinga jong, tuni nikho a, kin thempu a eipanpeu teng le, tu khangthah ho dinga, nampi pa khat na inei u, Pu Doctor T. Lunkim, chule, tuni kin neipa, Pu Thangjam le a insung mite, Khovaibol haosa upa teng le, sah le lhanga Pathen in atun, kho haosa ho teng le, nu le pa teng le, kiloikhomna jat chom chom a, lamkai ho le, khangthah nunao chapang ibonchauvin, Pathen phatna imu jiuvin, amasapen in Pathen min in ngailutna salam kahin peuve. Kipa nikho ahin, tuni nikho hi ipu ipa teuvin, galhat, galhang hon, gallu ana lauvin, gallu ana chonpiuve. Sahang, sakap them ho, salu ana chonpiuvin, loubol mite hijeuvin, ahao deh teng le changga mimga tampipi adam lai sunga ana kholdoh hon chonna ana nei uvin, hitobang gol chun tuni nikhon Pu Thangjang in Pathen in apeh, Pathen in phatthei aboh jal a, ahin laidam sunga alamdoh nei le gou adang tampi um jongle, seidau tin tuni a eiho jousen mu thei tah dinga kitungdoh building thum tah, nikho khat na hondohna, nikho khat na Pathen henga katdohna anei nikho, hitobang nikho hi sahang galhang delmi ahitapon, hinla Pathen in apeh chihna, thepna jal a neilou ho akhol ho, tuni nikho a tahlangna anei ho jal in, ama dinga achon nikho ahi ti chu ken jong, chapang hijongleng kahet thei tah a hung langdoh ahi jeh chun ama chunga avel in kipa thu kaphong in ahi. Kalsong le lunggel hin sep khom a kum tampi hung kivop kahi jeh u chun, kei mudoh la akidanna hi khat le ni kaphondoh nom in ahi. Tunin jong mihem ahao cheh in apha cheh in, khat jouvin khat, khat jouvin khat min bol mai thei cheh nante. Hijongle aman thum tah nikho khat a hondohna anei kiti mi jouse chunga ama abol theina sangpen chu akimudoh ahile, hitobang haosa inei jeh uvin, ikithang-at piuve. Min kho sem cheh in, kho min jong hi mi jouse lah a dinga angei pen Tuinom khopi. Khopi kiti hi singular noun a chu kimang behseh lou hi. Hijongle aman kho asem chu khopi tia asah hi min lah a min ngei pen khat jong ahi. Ama hi anei in haosa len ahin, akho jong kadoh le, khosunga cheng hi, khomite hi in 300 lang kapha uve tin. Hitobang haosa len khat chu, keiho toh kakivop nauva hin, ama hin mi kineosah pen a kamu kit in. Ate pen ahin, ahinla seikot, ama hin ahol pon, bol ding le, ahiloule, achate dol thei tah hijongleng, Keiho thu jeng jong ngai ahi. Ama hin, nam a dinga nasatah a kipe mi khat ahi jeh chun, tuni nikho hin kakipapi lheh jenge. Kei jong hi chapang hijongleng, Kuki nam a dinga, Kuki Inpi a active tah a kahung lutna hi tukum hi Pathen lungset in kum 10 kahitai. Ahinla kei jong hin kakhop tai kiti bon chu kati thei lou chun kala in. Inam u, i society u sung. Hinla ama hin Kuki Inpi Manipur a Vice President term lhingset a ana po in, chubanin Kuki Inpi Churachandpur President jong term ni apo kit in. Hiche jouvin tukum chun Kukite ikivaihomnau lenpen Kuki Inpi a ding chun Kuki Inpi Manipur ama hi deisahna jal a chu pachong a dinga hi nominate kabol ahi. Aman hiche nikho a thu cheng khat eisei chu tuin kalungthim atong kha jing nalai. Mamang, thil dang, idang hilou vang, kanop lou ding ahitai, kum 70 kahitai. Kateh tai kati nom in. Ama vang Kuki nam a dinga panmun na thei khat na, nangin neisol lou mai le ibola kada ding ham ti hi aman eivailhahna ahi. Pathen ban tah a toh dinga phapen tah a agel chu nam na ahi. Hijeh chun ama hi kum 70 lhing ahitan, hijongle Kuki nam a dinga kabol thei khat, kasei thei khat aum le tia kipedoh a, tuletua Kuki Inpi pachong a, tunaicha a chu panmun alo pan kit ahi. Ama jal in Pathen kathangvah e. Chief Minister luipa Shri O Ibobi Singh chun ama hi ana melhetna khat ahi. Thuboi laboi jeh chun kihou jing le kimuto jing kahi jeh chun nikhat ama hung lou nan kache uvin ahile aman ipi asei em. Khatpa, alukangpa, aban kilhatpa chu hung lou hitan eiti. Ama hi akinelsa jong ahipon, akingolsa jong ahipon, sangkhol bansi jong akhapon, ban lhung ahin, akil khapon ahi, alhep tete ahi. Pai kio hen lang ipi kibol jongle ban kilhep pa. Hia chu Manipur government jong ama hi ahetna chu aban kilhep pa eihet diu ahi. Kaloipa, kei dan kaloipa hin Kuki Inpi President a sotpi ana pang tua aum talou, Pu Thangkhosei Haokip thusei cheng khat kageldoh in. Aman sei chu, kaneo lai in kapa ahat pen e. Kahung khanlen in kapa apha pen te. Kateh nungin kapa kanunggel le aching pen te ti tuni nikhon Pu Thangjang chunga kakoi nom e. Achate tampi nam diu ahi. Mihem nu le pan chate hi. Chate kingailu cheng le, ichate chu kingailu ding ahi. Ineo lai in, ipa akisonpi pen tah in, kei kapa toh kapan ding ti chu, kisei ding te. Ipa hat kisa pen tah in. Ihung nunga gollhang in, inu le pan, idei jouse eilampeh in, ideina mun jouse eisol in, isei jouse einoppeh in, inu le pa apha pen tah in. Iteh nungin, ipa thi nungin, inchen, ilouchen, athilbol le, kakhankho dinga eilampeh ho tia, anunggel phat un, o kapan, mulouva plan eina bolpeh ho jal in. Ama hi kapa aching pen e ti chu mi jousen kigel da e. Hichun tuni chate naote dingin kipa umtah le kithangatpi umtah mipa khat Pu Thangjang ahi ti chu kaseidoh nom ahi. Cheng khat cheng ni gasei be leng, Kuki nam a dinga ichennau gamsung le khosung vengsung, adeh a Manipur government noiya um ihi jeh uvin, hijeh chun Kukite hi tuchan a hi iga kivet uva ahile, kasei val na hi pontin, ithu le la ahin puinon bangin inung khauvin, dindetna le kichetah hinna, hindan hi ithem pouve ti chu kaseidoh nom khat ahi. Hijeh chun Kukite hi Manipur a dinga Manipur huhdoh, ipu ipa jal uva Kukite ina hiuve. Hijeh chun British in, British te lal laiyin 1873 a Bengal Eastern Frontier Regulation kiti khat hi, specially for the protection of tribals, thinglhang mite huhna dinga law khat ana koi chu 1950 a Manipur a konin lahdoh in ana umin, hiche chu eiho Kukiten hiche chu kiladoh theilou ding ahi tia ana pang pen le ILP, Inner Line Permit, ahiloule Bengal Eastern Frontier Regulation pa chu kingaicha ahi tia Kuki Inpi jengin jong Prime Minister a lekha ana kisep ma ana kisei sei ding khat chu, tuchung 2019 Lok Sabha Parliament session a pass ahin kibol in, 11 December a chun President in gazette aso in, tuhin Manipur a Inner Line Permit system chu implement ahitai. Ina ngaichat u khat, tribal protection khat chu hung lhung ahitan, ahinla ahung lhun phat in tuhin, nangho le eiho kati poi, kala a social media a nop nop sei ho, koima nganse thum jong chang lou hin, amadon amadenga thusei lasah hi tampi hi akimudoh kit tan. Hiche ho hi aphamo in, ipi jongle hiche ILP kiti hi, eiho Kukite dinga pha ding ham, phalou ding ham ti kholchil ding hin sub committee khat akisem in, mi 12 khat ahi. I society uva dinga dan lam hen lang, chihna them lang hen lang, ahiloule thu poimo, thu le la hethem cheh mi 11 sub committee akisem in, amaho hin eiho a dinga hi ILP hin aphamo um kha ding ham, ahiloule pha ding ham, government in ipi policy ahin gon am, phathei ding, aphamo ding ti vesuh ding le vesui ding chun committee akisem in, hiche ho hilouvin social media le ahiloule kala a jat chom chom in koiman emadon emadeng seidau te ti jong chu kasei nom ahi. Ajeh chu kum tampi, kum 100 in mang tauvin Anglo-Kuki War, kum 100 hinna centenary loupi tah in imang doh tauvin, centenary gate jong Churachandpur Kuki Inpi ho makaina in semchai ahitan, Pathen in phasah le sempat ni jinglam niden gate ahiloule ko le thensona jong chu inei ding ahitai. Hiche na dinga government hetpehna, holiday, recognition, ahiloule jat chom chom, tu akhangtou tou a ideisah ho, kum tampi in sei, in sei, in sei uvin, ahung lhun phat in isei chavai kit tauvin. Chubanga idei u chu, ahung lhun phat in idei kit tapon. Hijeh chun, thil hi inam uva dinga hi thil phachom lamkai pipu hon agel le achepi hi nunao chapang ahiloule khangthah hon jong themkhat lunggel dat khen jep a hi, inam u hi i che diu deisahna a chu neokhat ka ga seidoh ve ahi. Hijeh chun i makho uva i minthanna ho, thilpha i na boldoh ho hi, tu khang, tu government langa hin sumil le hetdoh a um jou lou khop in aum tan. Hijeh chun kilungkhat angai je, kipumkhat angai je. Teng le amit a kimin, nam a dinga ipi ham ka bol thei ti hi, tuni nikho a Pu Thangjang kum 70 hita jongle, i bonchau hin Kuki nam a dingin kiphal tah in pan le jing ute ti chu achaina a ka sei hinte, ka sei khel um le kingaidam ka kipah e. Kipa ume, tuhin abana Pu Khaijang ka kou kit tiuvin, ama Khaijang ban bana dinga hin Namlam, Tuinom Khopi Youth Club, TKYC a konin Namlam na vet ding u hinte. Hichun ma chu got sa Namlam chun kipa ume te. Nu le pa te ho, u le pa te ho, yus, masan, kaya na, lam kan bol e. Hilai mun a cheng kahi in, ahivanga hi, kol langa um kangkute ho, Burma langa um kangkute ho, kakhel a, kan sei ding ahi in. Kihumanna hi hahsa in, kum hi masang chun khat ka phone in ahile, aban ka kimat pulin, jan ha chun, ka kiho kit in ahile. Ka kihol a ka hung thei pouvin. Ipi pi jongle, nangin, na gel da, ani bol ta na ti. Hijeh hin, imu ja gel na nang chu ka nei pon, ahivang chun, keiho hi, hiva hung pa, hung houlim spin pa chu, apa dinga, upa ahin, abana chu, Ngulkhomang ahi. Amaho chunga chu keiho, kol lang Burma a Tuinom a cheng chu kahi ve. Kei chunga jong hi upa ni thum nalai ahin, ahin chun amaho chu hung thei a thusei thei talou diuva chu kei in sei got ahi. Hijeh hin, pen bola chu, la haosapi le haosapu kanu kapa hen lang hijongle, keiho insunga dinga chu, phung le chang lui a chu naote ho ahi. Hia chu hulanga kapa te ho, ka u te ho chun, ipi jongle, naote chunga thilpha bolna ding chu nangma hung pangin ati a chu, kan bol ding ahi. Tampi jong kasei nom pon, ahin kasei nom pen chu ipi ham ati ahile, keiho insunga dinga kapu kapau khang, ahi tia jong, hitobang in pha in hoi, mi hetthei a in chinsu kiti hi, um jong um khalou jong kija khalou ahi. Tuin pate adang dangin, kala di seven hanang hijongle, mipi het le insung hetna, kibol khalou ahi. Hia chu, kolanga um kapa te ho, ka inpi te ho jong chu kahetsah ahile, kipa ume, nangma nagel dan dan bol in ati a chu, ipi hijongle, pen bol chun kanu kapa hi hanang hijongle, insung dinga chu, naote hi a chu, naote phatthei bohna chu, nangin hin bol in ti a chu, tamkhat kan sei nom ahi. Sei ding tampi jong aumpon, ahin, amaho kamchang chu, upa hijongle hen, eiho limcha bol jou pouvin, mi hetthei jong akikhosa pon, kule veng jong akinei pon, hichun phailanga um, Lamka sunga um, kapa hi, kona ho jong hesoh kei in insung mite ho jousen le. Ama bana hin, insung mi kapu kapa tamtah manang hijongle, ahet behseh aumpoi. Kolanga hetpi nung chu, kei le kapa hi, haosapu ahi bou. Hia chu ka phone na kahile, nangman phan le ti chu hin bol in, ati a chu, ipa hetna hijongle, insung kaiya dinga chu, naote chunga thilpha bohna ti dan a chu, ingen sei diuva chu, tuni hin, pon khat silpi nge ti chu kabol nom ahi bouvin, kaloinu hungin tin, lhingkonu hungin tin, pon khat chu, kanu le kapa hung kasil le ti chu ahin. Hichu naote hi a chu, cheng phau hen lang, damthei hen lang, thupung hen ti a chu, kipa thilpeh a kan bol ahi bouve, kipa. Khopi Youth Club ho, namlam ho dingin ga gong hitiuvin, tuhin amaho chu hung lut paipai leu chun phante. nau gam ahi. O Jesu Pathen, nei hung pui kit ma vin, munga salai to ka len hei na diuvin. Salen na kol ni nau, ka diuvin hung suhen, atulai a va bang nei pau sa un. Houlimna le maicham lhanna, Doctor T Lunkim, Administrative Secretary KCC, tun aman aphat eihung lopi talou phante. Tuni kikhopna uva, koi hijongle, thilto hung kiho. Ati chungchang a hin, Pathen a, anlo hiti, taona mang hiti. Abonchauva semu pau thengtah Pathen. Leiset a thil jouse, leiset puma nangma sem ahin. Nangma nadei tum hung deh poi. Nangma sem ahin, keiho neisem u ahi ti kipana. Keiho katahsa pumpi kalungthim u bonchan nang kapeh tina. Kantohdoh ji ho, thilto ho hi. Athil in adei pon Pathen, nangin keiho neidei uva, neilungset uva ahi a chu. Athil a hi keiho hung kipedoh a, bol a. Hitabang thil kantoh teng le, apum chang uva hi. Chonsetna dimset hijongle neingaidam un lang. Kathilpeh u hilouvin keiho jong hi. Nachate neisem un, neingaidam un, neisang un tia kantohdoh ho jouse hi. Vang nabohna chu keiho katoh ho dinga. Chule, ana gel phalou hon le, hiche thil kapeh ho hi. Keiho tahsa kapeh u ahi tia kageldoh theina diuvin. Lungset tah in nalhagao in neihil un lang, chule kapeh ho jouse hi. Nangma chu itobang Pathen pha nahi, mi nahetdohna kaman theina diuvin. Amang ding ho jong, vang neiboh in tia Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Tuna kakhop lona u hi, Jesu kei tauvin, Thangyang. Pathen in vang abohna thil ho jeh a chu eikou khom uva, eikipapi khom u ahi. Hiche tilou hi sei ding thil um behseh in kagel pon. Kei gel dan hijongle, kagel kei le neingaidam un lang. Ahithei chan in thu hi kilhom seh hen lang. Ana yo kitum le, chu phachom dingin ka tahsan. Mihem chu tabang ahi, ana toh hin, asei lou hi ahi. Hichun natong dinga hi peng hi, leiset a hi. Hiche natoh chu napha atoh le, eisempau Pathen chu min Pathen pha ahet ding hi Bible pumpi a sim le akihedoh thei. Bible khu eiho pao a ahung doh theina hi. Bible khu sim chun kin, ol le pai na sim ngai chu kisim cheh ahi na. Ahivangin, Pathen ka hou jong ka jinei uva ka hou ahi. Kei dinga chu lekha sim jong ka nei pon. Ka tahsan lou mai thei u ahi. Ahin atah tah chu, kei hi lekha ana sim a school kai kha ka hi pon. Tachu, ipi ti le, Pathen na hin ka tong ham ti chu, golui khankho themkhat kana het ho hi ka mangin ka jui le, upa lang ho, haosa lang ho chun kei hi eina tosot uvin, hijeh chun lamkai dinga thanom jong ka hi pon. Mi lamkaina chu ipi bol ham ti ka cha jui ding hi kei kin na ka gel ding ahi. Ei lamkai ho hi kiletsahna natong ahiu le vang ka he pon. Chena ding lam, kitolna ding lampi dih a chu mi pui ding hi lamkai kin hi. Pathen lungthim sei le, Pathen i houna uva chu alamkai ho hin khosunga pastor a kipat a, i Pathen u i pachat he na, ole i ngaito kal uva i pui ho ti, ti ho tabang hi ka doh ahi kei, kei le kei kidong ka hi. Hia chu, school kai khalou, lekha sim lou pa, Bible le geiya ka hung panna thei ho ka vet le, Pathen in eimanchahna nom khat hi ana um hinte ti chu ka nung he ahi. Chule kipa umtah khat chu le nauvin akibol ho hi, na kichu thouvin, na deiuvin, Bible hung kiledoh kihom chu achung langa mi chu natoh jouse a ajada um ding ahi. Na khat tongdoh in ti ho chun ajada ho hi boipi lou ding ahi. I bol joh chu mipi dinga aphapen a i bol le chun ajada ho jong hi lunglam jo hi. Mi khat chun na atoh teng le chun hiche aphapoi ti thei ho pachat um ahi. Ahinla pachat umlou beh a i bol u khat chu akibolpa sanga phajo hi ken kahe tina ahilouvin, ajeh chu thil kibol chu aphapen ahi ti ding jong umlou lai khat bou ahi. Thil chu ni le thum ahung doh teng chu, hiche aphapen ahi ti thei chu kilhengdoh thei ahi. Bible in anei pouvin. Hichun iti thil che dan ho hi kinah leng a heidoh ding ahipoi. Kithokhom a, tohkhom hung ahi. Kei hi kahin dan mong mong a chu kahat na kati ahipon, natong mi kahi. Aphachom behseh lou dinga thusei tamtah kiti hi, na kakinahpi pon. Ajeh chu natong louva thusei kiti hi mi thase kiti. Inam sunga kideilou khat hi ahi. Mi natoh khat chu aphapoi tile in apha jep kahe tina ahin bol ding hi ahi. Apha jep le kibol louva mi natoh khat chunga phun kiti chu apanna vei khat ahi. Kidipdai ding ngai poi. Mi khat natoh chu aphapen ahi kiti theilou ahi. Ni le chu min an bol kei u chu la a che che pha pen e ti ding chu lhen kah ding hung ma e bang. Apha pen a ta sei ti ding um lou lai khat chu. Phanam ti chu i vet ding ahile. Abolpa chu ipi a bol ham ti chu. Di i sah lou neo chu ama doh masat ta ding ding. Akhon na chun ei jong kihe lou. Aman adih ahe, abol lou hi mai thei e. Hichun tuna phat chomcha khat neipe u chun thudang sei ding jong um hi. Thangjang in Pathen vangbohna in thum len asah lou akipapi chu ahi. Kei jong kakipah in nahung nakipah in hung thoh kei uvin kichai tauve. Hiche kin chunga chomkhat houlim bol in nati uve. Ahi chu toh kitoh thim a chu, mihem hi iti khantou ding ham ti le. Mi khan thil abol teng le chun, kichu tho ding bana phanam ti ding. Aphalou um le chula hi sin kibol aphalou um ti chu sei ding. Ama hin abol khel e ti sei kiti pa hi, abolpa chu toh i kihou masat lou le chun ei joh chu ahelou kit mai thei. Chule thilbol ho jong chun min nana toh nau chu alem a le lunghang hi. Ajeh chu natong chun mo toh del pon, hetlou a bol lou ding thil hi ahi. I hetna chungchang a chu min alem le chun, nangin ina het nam tia ka kinahpi sanga chu, thipbeh a ina toh chu adih pa i het chu bol ding hi ahi. Hichun eiho hin kinahna lou beh ding ho hi thupi sui diu hi adih poi. Natong kiti chu mi kamthang dou dinga jong na kitong ahi. Adei dei lou dimset intin. Hiche ho lah a chu phatecha natong a i pan ding le chun i panna ding pa chu akhoh jeh a chu hetchet ngai hi ahi. Kei Bible le ding jong kana kingaito pon. Ahin Christian ihi hi ichan geiya gil ham ti kahol gilna a chu iti lam lama Pathen in agon a, sikul kai khalou hel le khajin le pa chu Serampore matric kai lana kana bol le kahung pass a. Serampore matric pass teng le chun preliminary BD kiti hi kum khat sim ding. Tuna sumang ta hi chu. Kum khat a chu distinction mark ati. Akimu jou le chun BD sim ding ti hi ken kana bol hi. Bible kisim chun kum thum jen BD kisimna hin kana khohsah pen chu Bible hi ipi mong mong ham ti het dinga chu akijihna pa Hebrew le Greek. Kitepna lui hi Hebrew a kijih ahin, kitepna thah Greek a kijih ahin. Hiche teni pao chu phatecha kasim a, chua kona chu Kuki Bible hi Hebrew le Greek a kona kile ahi. Adang dang hin atamjo hi kei het adih ahile English a kona kile ahi. Eiho Bible hi Hebrew le Greek akijihna pao mong mong a kona kile ahi. Ajeh chu ken khoh tah kagel chu, tua nam lamkai hon ipi nagel u chu nangho lungthim gel cheng ti. Tamtah tah lhomtah tah nam khat beiseina hui ding le amanchah ding thilbol ho chun mo bol bol thei hepoi. Aphapen tah a bol ding ngaito angai in. Tun kaumpen in koiman jong geldoh behseh pouvin tin. Kuki Bible kile pa khu, isopi ho, eiho lah a Bible ana nei masapen chu kaseipi ho ahi. Amahon jong ana neilou khat. Eiho Bible kilena khu namu diu chu English a Reference Bible ati khu ahi. Chule Greek le Hebrew katicha kana het jeh a chu Bible Society jong chun Bible chu le tei le eiti le. Ajeh chu pao gup nga hi India sunga Bible kile ahitai. Hindi a kipan a. Hiche ho chu akitoh lou mun tampi um ahi. Pao gup ho chu hoiche pen chu dih jo ham ti asei ding chu aumpon. Bible Society chun Hebrew Greek katicha kana het jeh a chu Bible kale ding chu asei asei. Hichea chu Kuki Christian Council chun Bible ale dinga le keihon sumna kanei pon, nahon tholopna pe ding ve tile. Thupha lou hila, lou eipeh uva Bible Society chun kana le ahi. Hichun Kuki Bible hi Hebrew le Greek a kona kile ahi. English a kona kile ahipoi. Athem pen kahi, kati ahipoi. Thil ibol hi agil lang hol a, adih holdoh ngai ahi. Adeh deh in khangthah ho, chate naote ho. Simsang man a chu lekha kathem e ti ding ahipoi. Adih ibol thei jeh a chu kipa joh ding ahi. Hijeh chun Kuki Bible hi Hebrew le Greek a kona kile ahi. English toh vet kah uva kon khat in akitoh lou le, alekhel le atiu lou hi. Asei masang u chun kei chu dong man lang hile, ken kaseipeh ding chu a English ho chun alekhel joh hi ahi. Hitobang hin thil hi agil hi hol uvin lang, nachangseh dingin jong adih chu hol uvin lang hileu chan. Thil dih hi kichu hi ahi. Adih lou chu ijat in semthu hen lang, majority in kithopi jong panna bei ahi. Hichun thil nabol ho hi, ken ipi a chu banga kagel poi ham. Eitobang mimol khat chu, u le pa te lamkai chengin ngansea bol in ati le chun, ithepna toh ma bol ngai ahi. Atahtah sei ding chun Bible kale lai chun, eiho lah a Hebrew le Greek phatecha hena ana um hih lai. Kei chun phatecha kana he ahi. Hichun English a kona kile ahipoi, eiho Bible. Thil hi mi toh kinel nel sanga chu apha pentah, agil pentah chu holdoh in bol leu chun, chuchu nanam mite ding, nangho dinga vangbohna ahi. Hichu seiyin katin tampi adang seipong tin. Ihulimnauva hin, ilah a kajaona. English in seile negative lang hin iha sei behseh. Aphalou lang, adihlou lang iha sei le. Leiset a adih le adihlou kichoh hel ahi. Mi khantousah nati uva ahile, aphalam joh chu seileu chun, kimachal joh ahi. Aphalou lang chu iha seile chun khoh cheh cheh ahi. Hichun aphalou chu eiho lah a kipan ahipoi. Semtil a chu Adam le Eve masanga hi, hiche hi nabol le nahin ding, hiche hi nabol le nathi ding ti chu aseipeh a. Amani nabol hon chu aphalou ahi phat a ithi u. Pathen in koimacha alah doi a nabol teitei ding atipoi. Pathen mipha ahina chu, mi adei ding ding cheh a hinkho man ding ti ahi. Hiche mun chu ipha hih lai uva eiho hin. Miching iti ho gam, mi khangtou gam a khu, nungah gollhang jong, anu apan hiche nabol teitei ding atipoi. Ama jong akilhen ding. Akilhenna ding chu datmo ding ahipoi. Aphamo jong iheuvin, apha jong iheuvin. Apha nakilhen khah uleh chun, leiset a nahinkho jong nom ding. Khonunga jong kinepna dol a chu, Pathen toh chengkhom ding ahi. Hichun nanu napan, ahilou le na-o a ham, hiche nabol teitei ding tia nabol sanga chu, nangin apha joh chu, koima naphamo jong, apha jong ihet lou ahipoi, ihe soh kei. Jon jouse, chonthang hoi kiti hi hesoh kei ahi, koiman eihil jongle. Keiho chu otdoh thei ahi. Hichun jeh a nakitim jou lou a nabol le chun koimacha nangoh thei lou ding ahi. Ina sanga chu apha jo hela le hil le khat hin tin achuti lou le. Mi chun ama dei kitan ding ahi. Ama dei a chu athu kitan ding ahi. Anu apa chonphat mana chu achate chu kingaidam ding lou ding ahi. Achate phat dia anu apa kingaidam ding lou ding ahi. Hichun leiset a ahin dan hi. Imasang uva hi thina le hinna ni hi um ahi. Hia chu hoi jo chu ham. Naden pha diu chu. Tuni hung khom nau hi velsei kit lou Pu Thangyang in mun thum gel anei chu Pathen thangvah khom ngai ko ahi. Hitabanga thilpha bol a, eihon hung thanoppi tabang hi bol nom nom i thu ahi. Ibol a hoi le ho thu ahi. Hichun natoh jong neilou, atoh lou jong gelou beh ho, phunphun ho hi, ahithei chan a chu kinahpi lou ding ahi. Min thilse bol chu ikinahpi le chun, athilse chu kicho hing ahi. Kinahpi sanga thipbeh a ithoh a le chun, buaina ho um ahi. Hichun ti ho hi gel u hitin. Tua kasei ho hi ijui thei u le chun Pakai Jesu in eihil u jong hiche chu hi ahi. Chule thina jong hiche chu hi ahi. Ni ho ni alou um. Aphun pon. Kadei tia pen jong kisei pon. Athoh lhum kei hi ahi. Hin achaina in tu khanga hi hoiya um i um Kuki ho hi. Akhang toh kitoh a hinkho hi isumil tauvin, achesa tampi iseiyuvin, ahung lhung ding iseiyuvin, tua hi hoiya um i um ti idon pouvin. Meitei hon Manipur a hi gampu ni anei uvin. Hiche gampu teni chu Tambuloi ana tiu chu, phaichama vaipute ti ahi. Chingbuloi atiu chu, thinglhanga vaipute ti ahi. Tambuloi atiu chu Meitei ho ahin, Chingbuloi atiu chu Kuki ho ahi. Kuki ho hi koi ham? Tamenglong gam a chun Tangkhul khacha cheng poi. Ukhrul gam a chun Naga nam khacha cheng poi. Hiche a hi Kuki ho nati u koi ham tile, a district jouse a cheng soh kei. Hiche Manipur thinglhang ho chu, Chingbuloi ati nau chu, thinglhang a thunei, ahaosa, avaipo chu Kuki ho ahi ati ve. Amaho hi pao jong kitoh lou, Christian ahung hiuva, hung kikhom khom maimai ahiuvin. Kuki ho thisan a pumkhat ahiuvin, kikhen thei jong ahipoi. Lisa man athi kon chun, ipi ngai lou ham, kakom kangai dam kathum e tin, Kuki ho hi sukhen tei ding kati vangin, kala la tai, ati e. Sukhen thei hilou nau chu thisan khat ahi. Naga ho banga pao jong kitoh lou, pen jong kibang lou khat. A Naga min maimai thung kigom a um ho hitoh thakhat in kigel diu, kasopite ho. Eiho hi kipumkhat u te tina ding umpoi, kipumkhat sa ahile. Nam sunga chohche bol a, chommo bol ho chu haosa ho, kati chan hi nam ahet lou ahi, kinahpi ding ahipoi, chapang ahi. Tila, kiloikhom jong neilou hi Naga ho bang chu. Christian hi jeh a chu hung kiloikhom pon bep ahi, eiho Christian hi masang a jong chu, nam khat hitauvin, koiman sukhen thei poi. Hichun eiho kiloikhomna chu, nam chom chom hung kikhom uva, akinah u kikhen kit thei ahiuvin, Kuki ho chu pumkhat hisa ahiuvin, kinah jongle kikhen thei lou ahi. Hiche dinmun jong hi phatecha het diu angaiyin. Manipur le chun jon kahin seiyin, District khat a chu district khat cheng thei lou ho loi lah a chu Kuki ho hi district lungsa hi chen soh kei le. Hia Chingbru hi ti di. Thinglhang haosa te ti di. Nam thu ima na sei nom u le, ana chesa ipu ipa teu khun i chut chu be uvin lang. Amaho dinmun a chu na din di hung ngai hi. Hiche lang chu na don behseh pouvin tun na ho, Pathen hou hi a hung kikhom khom mai mai ho, um chan chun na jong kigo uvin. Mi toh i khetnau chu gitlou man thu ahipon, i mitna chu i khet lou le. International channel identity hi kho a kho khat le. Nang koi na him kiti tabang a chu. Khangthah hon tua na ho identity dan na kigel u. Ahipoi. Eiho chu kikhen thei pouvin. Gitlou man kinah man a kikhen tau te ti thei pouvin. Thisan khat in anom lou hi. I thisan u chu. Athupi pen a chu pao khat a i kihou thei pau hi. I kijon to pau hi. Ile phunggui sut le, kisut mat soh kei hi. Hichun lekha them na hita, chate naote ho. Na lekha sim ho chu mi umchan na sim ho hin Kuki ho lekha akisun kha hi lai. Na sut kha lou pau chun na hinpi jo hi. Hia kei nam thu a kisah lam na hiche ho chu hetdoh ding angai ahi. Tah chu nangho umchan chu na lah kit u chun nangho kijoh na ta. Min na bol le. I nam umchan chu het thei lou le chun mihem lou kei tabang hi e. Hichu tuna phat chomcha um hi a chu ka ga sei lou hin kin i kikhop nau. Khoppi toh chun kituh behseh lou hi. Mihem chu Pathen sema khantou peh lou min keiho hi lhah suh lou hita. Akigel ho hi kisei lou le chun sei lou a um mai thei. Nam tahtah khat ihi min eiho hi vannoi leiset a. Chin langa kipan a. I gamgi lai tah u, i gamkim lai tah uva. Gamgi ana kisem in, koi sem ahi na e uva. Lekha na sim u hi thil tampi na het diu va na sim u hi. Ka vet le na het lou dan a ka mu hi. Burma le India hi thakhat na ana pu gom u hi. Hiche a chu British ten sot tah um nom diu a chu ahin suboi thei chu vet le Kuki ho ahi ti het phat uva. Amaho hi akithodoh thei louna diuvin tia Burma le India kipah a chu gamgi ana sem u ahi. Na sim kha ahi vang. Kei pastor pan bang chun ka simdoh thei le. Lekha them doctorate chan gei na sim tauvin. Hiche ka seilouna pen tah chu min iti eisei am, eiho itobang ihi uvem ti chu het ngai ahi. Hiche het ngai ihi lai tah u chu India government jong hin British ho government bol banga chu ikichat them jeh uva chu hung kihou thei khau inte ti pa hi agel u ahi. Tah kasei ho hi, mi chun anop lou a ibol a eiho chu ikibol tum thim diu ham. Na kinah nau tam lou hi mi bol hi. Hijeh chun chu hi, Pathen gel pha un lang, gol lang nan nei un lang, akipao thei pen a kisei ho hi, adih lou jongle, Pathen khol u. Ken kamu chan kasei hi. Kangaito kasei hi poi, thusim kasei hi. Hijeh chun hiche Burma le India kikah a, iti pau hi ana umlou hi. Burma jong India jong thakhat a pohgom u ahin. Avet u le Kuki ho pau khat jong ahiuvin. Government neisa ahiuvin, koima noiya um khasa, um kha ahipouvin. Amaho hi kihop khen lou le hithei ponte ta. Eina hop khen u ahi. Gam ni a i um phat uva chu, i kihoumat thei talou. Chin Hills a choma ka um a, eiho lang choma um le. Hiti mi policy ho, vaipo a na pang masa ho umchan chu, na holdoh uva, amaho umchan gei chu na phah lou u le, lekha na thep lou lai ahi. Hiche kasei ngamna hi ipi a kasei ham. Iboncha hi jongle, chupet na nam lamkai a nam, houbung lamkai a nam ho chengse, Khopi gup kigom uva, Bible nale ding, tu kana le hi. Atabanga chu min natahsan na pau hi. Namolso ding ngai. Bible kale a chu Bible Society chun tolop neipeh diu ahi ti chu asei u le. Kinel uva. Ahivang Translation Secretary pa chun apanna chu ipi ham. Ajeh chu Bible le ho hin kum 20 chan alutsah diu ahin. Kum chu a chu iti tolop kipe thei dem ati na Translation Secretary pa hin. Ama hi mi chu ahi. Ama hin kum 10 lutsah ponte. Tolop pe poupou te, tia tolop eipeh uva, eiho sum a kana le ahipoi. Bible Society in tolop eipeh uva, kum 7 a kajo ahi. Hijeh chun aloi ho jouse kinelpi ho jouse chu kin leu ahi. Kei in dan chu phachom den atiu, najom thei u chu. Natoh khat min ipeh teng chun thil dang ngaito hih. Na an neo, na imu u tilouvin. Achi seh seh chu bol leu chun. Namolso diu, napachat diu. Kum 6 le 8 lam, kum 8 joh le kilom a kale ni chu. Tichu Bible Society in kei masah pen hi. Akiledoh in, u le nao aphun jong umlouvin, Pathen na simun, kum 48 lang hi Pathen sim tauve. Bible kile thah ho chu chulai kasim thei poi, chulai chu ti kha ti ta complain tamtah um chu. Japi koima chan jong complain bol u hen natiu le, Bible Society record breaker ihi ve. Tin thil kibol ho hi, eiho kitoh le kitoh lou sang chun Pathen in nasatah in eibui uvin. Kilungkhatna hi apha pen hi ahi leiset a. Nalungdam mona um le, naheng nakong chu nakinah u jong cheuvin nang seitup masa leu chun. Musoh lou ding ahi. Chule Bible kile chungchang a chu nakile pet in jong aphun chom nan seikhoh ngailou khat ahi. Akile jou phat chun koimacha kum 40 val a hi phun umlou hel a iman pau hin. India sung bep bep ma chu Bible kile lah a apha pen a record breaker ihi. Adang dang pao dang a le uva chu aphun a Hindi vang vang a chu Bible nei theilou khop a ana umsa, asuhtoh na na ahi. Adang dang a chu ti ahi. Kuki pao Bible ile pao chu koimacha aphun umlou hel a kum 40 val, kum 48 di iman uva ta record breaker khat ahi. Hiche hi Pathen in eilungset nau ahin, chule mipi neilungset u ti thei ahin, nei kithopi uva, ipankhom u. Apolanga eiho le eiho kigel uva, kitoh mo tah a kigel uva chu, thil kibol ho iman dan uva mi hin, Kukite hi mi kitoh pen ahi tia asei ahi. Chuchu seidohna dinga ijat hi kahin sei ahi. Ipi ti kasei ta, kasei khel lou ngai ngai lam, Pathen ngai ngai lam ahi.